Check the ton open. Totally good piece. Dobar daj. Nemam pojma, daj ga šutni, ja ne znaš. Daj ga šutni. Neću se. Mislim da je pijan, nešto. Okej, mislim da idemo. Ajmo mi odavde, ajmo. Fuck, ti mu vidio facu, snima ga, snima. Pa naravno da sam vidio facu, vidiš. Čepar, nisam skužio, čekaj, kaj je bilo s tim? Zato, naš šansa da idem snimit tog lika, vidio da nas napalo, kaj je tebi ono? Ne, daj čovječ, onak možemo ga staviti na YouTube. To je samo stari deda, pijan. Ja, idem. Naš šans. Daj, ajmo ga snimiti se Božicu. Čik se. Da to oni se Boži. Kaj je došao tu? Se Boži, daj. Kaj je, jel to oni se Boži? Snimaj ga, sad ga snimaj, sad nemoj pobjeć. Kaj radi se Boži?